Magrosaryo tamo. Kinglagyuning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tuto, linalang kinibanwat yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong aginuta mo, penagliking upaya ning banal na Espiritu, ni baitya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni Paco King Cruz, Mete at Mikutkut, tinipaya ka ring Mete, King Katlumaldo, sinubliang Mebye, Pepaitas siya banwa, makalukluk, wananin Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kung karing mabye, ang bon karing menga mate. Sasalpantaya ko, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pangisamakdig Santo, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasubirang Meding Mete, at King De Alanganga. Amen. Igpami at syukabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lug mo, kete sulip antibanwa. King Kakanalmi, King Aldo, ibiye mo King Aldo ngeni, ampoy ipatawad mo kaya kami rin salami keka, anti ipamamatawad mi karin mi kasala kaya kami, mga emo kaya ipaisawal King Tuksu, nuni ikabos mo kami King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king igpa, king anak, at king Espiritu Santo, Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. ding misteryo ning tula, ing mumunang misteryo, ing pamikatawa ng tao ning anak ning Diyos. Igpami at syukabanwa, misamban niyeng lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning lug mo, kete sulip antibanwa. Ing Kakanalmi, King Aldo, ibiye mo King Aldo ngeni, ampoy ipatawad mo kaya kami rin salami keka, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami, mga emo kaya ipaisawal King Tuksu, nuni ikabos mo kami King Sablang Marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus.
Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo, Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alamanga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa banwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Ing kaduang misteryo ning tula, ing pamandalo ning kakamal-kamalan a Birhen kang Isabel. Igpami at syuka banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lugmo, kaya tisulip antibanwa. King kakanalmi king aldo, ibigay mo king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami rin salami kera, antiin pamamatawad mi karini kasala kaya kami, mga emo kaya ipaisawol king tukso, nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya,
Inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa kubanwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlong misteryo ning tula, ing pangabayit ng Hesukristong ginuta mo. Igpami at syukabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lugmo, ket isulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo-aldo, ibiyemo king aldo ngeni, ampon ipatawan mo kaya kami ring salami keka, anti ing pangamatawad mi karin mi kasala kaya kami, mga emo kaya ipaisawol king tukso, nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang apon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos,
ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo, Antimo in sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at dalala mo sa kubanwa, ring sa walang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. ing kapat a misteryo ning tula, ing pangadawon ning Ninyo Jesus king templo. Igpami at syukabanwa, misamban niyeng lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. King kakanalmi king aldo, ibiyemo king aldo ngeni, ampoy ipatawad mo kay kami rin salami keka, anting pamamatawad mi karin mi kasala kay kami, mga emo kay ipaisawol king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya,
Inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, nginit mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king abining impyerno, at idala mo sa kubanwa, ring sa walang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo ning tula, ing pangayakip ng Jesus king templo. Igpami at syukabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo, ibigay mo king aldo ngeni, ampoy ipatawan mo kay kami ring salamit eka, anti ing pamamatawad mi karimi kasala kay kami, mga emo kay ipaisawon king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, inginu at syukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan,
ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginu at syukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, i Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibad king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king abining impyerno, at idala mo sa bubanwa, ring sa walang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Bapu Reyna, indong mapamakalulo, biye ang puanyo mo, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan aanak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalang, daralong keng mga tatangis ken king karinaning luwa, nga mo nawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu, amponong mapupus na in pangalakomi ket isulip, ipakit meke kami Jesus, abungan ng masampat ni nagasyan mo, o manugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen Amayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos.
Baming apangay tuliran at nabangnan, ing pengako ng Hesukristong ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ampat imbugtong mong anak, kimbyen at kamatayan, at pangasubli ng nebye, pepakit na ke kami ingablas ning bye alananga. Daptan mo sapu, king paulining kasantusan-tusan a rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnanda, at layon ming akamtan ing pangakura, king uli na namang Hesukristong ginumi, yanasa. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen.